Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Giren ŋa nan kono, baasi nta, alhamdulillah, wari. Wa ando ke tirindinde be an ken kondo. Yo ŋa amunda na ko bane bangandi. Sere an ga na ɲi seren tuhumana tuhuma na ɲi a dalilu xullen ŋa maxa. A dalilu xullen ŋa maxa. Yo, ken kono na ono ku moxon tu ken ŋa de, kapen noxondi, taxin noxondi. Donc an ga na sene ti seren po buren ŋa, a na ɲi dalilen na ɲa maxa, a ɲimme da ŋari. Voilà. Ɲangolle ɲa ga na ɲimme da ŋara da bari. Walma digan xanne ɲa na ɲimme da muga da ko. Kundi menu basunta, mais an ga na toxo nanti hadamana muga kebe su kono seren kale nan tanga kenjo tongondi. A kenjo gana tongo, wa jikku gabe ko nan ke ɲimme, ken da ɲimme wa sakaya. Donc hadamaren ma wono moxon tu kapen noxondi, o maxa me tuhuma. Yo, an ga na tin karsa jeni, a na ɲa a jeni ndalle ŋa maxa. An ga na tin karsa ni fayana ni, a na ɲa ndemi sike a hayen birama. An ga na tin karsa ni garante ɲa, a na ɲa ndemi sike a garen birama. An ga na tin karsa ni kiyayi, an ga na tin karsa ni jambante ɲa. Donc an ga na tin karsa ni kortendana ɲa, dabarindana ɲa, a na ɲi dalile na ɲa maxa kebe ga koyi nanti yabo dabarindana ɲa. Mais soron na kota an kana giri tan kana ko, soron na masala tan kana giri an na masala, donc haratu ma kendi. Haratu po xore ɲa kendi. Donc a woni sababu ma an ga jumbu xore ɲi me kita. Parce que an ga na sere tuhuma ti golli bure a kama golle ga hiti, an da problème ɲa kita. Tuwanu nda ko na bangani nanti sere su, an ga ra me silamin tuhuma ti golle. Walma an da gare ɲa wutuna saxa kama, na golle go jikku bure go tuhuma katayi, a ma dabari. A golli laqiqa hitira. An ken be ga ra a tuhuma tayi. An ta kalla Alla ga man ken jarabi ti golle ke ɲaŋa. Ke digan be hani ko nta tumani son gen gen pam. An ga na ti karsa ni jena na ni. A dallen tan ke maxa preuve sun ta maxa. Donc a ga na jena na ga hiti. Abada ma jeni. An ken be ga ra tuhuma kere, an ta kalla Alla ga man jarabi ti jeni. An ga na ti karsa ni fayana ni, abada ma fayi. Hayana hiti, na tuhuma kuru na toxon bonondi. Donc an nan taxu tayi, an ta kalla an xa ga ma fayi. An ga na ti karsa ni kortendana, dabarindana ɲini, abada ma daga modi wuri, abada ma dagi moxo ko sere dangani. An ta ken golli mena yimetu na tuhuma tayi, na toxon bonondi. An ken be ga ra tuhuma tayi, an ta kalla Alla ga man jarabi ti ke golle ke. Tuwana ncu gemu ke di, ke digame ke, an ga ra tuwana su ga na linga na ke, tuwana ke tirindi. Bara ke digame ko an ga na me silami na tuhuma ti golle yugo, an ɲa golle hiti. An ta kalla Alla ga man ken jarabi tayi. Gelli, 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 hana gan kon tuwana ncu ra ke digame ko. Mo kuro ke waxati tuwana, tuwana su ga linga na daga tirindi. An ga na ti sere na ni a hayana ɲeni. Amma hay horagay, amma sikkadi. Dalle suntan ke maxa, kebe ga koyi nanti yabo karsa ni hayana ɲeni. Donc na suntana toxon bonondi ti ke, walma na wayiba ti ke ŋa taxen noxondi, na tubugu sorondi. Gella ga na gare ɲa gani so an nan taxu ta, an ta kalla Alla ga ma an jarabi ti haye ɲi. E pa an ga na hayi xa ŋa wayibe. An ga na ti sere nda jena na, ya kama ŋa ti jena na, na toxon bonondi, na toxon mexendi, na jikku buren caxayi. Donc an nan taxu tayi. A golle laqe ga hiti su, an xa nta kalla Alla ga man jarabi ta, an xa ga na jeni kota su Alla wa ŋa wayiba. An ga na ti karsa ni kortendana, dabarindana ɲi, taxen noxondi, na toxon bonondi, na ɲaxundi sorondi. An nan taxu tayi. A golli laqe ga hiti, an ta kalla Alla ga man jarabi tayi. Donc, n xoni ga kibe tu tana ka xa dangani, surtout xa yaxaru mo ko ke, hillo sikko, karsa karsa na domi, hillo sikko. Donc, ɲi go ke nan kunda, hillo sikko nan kunda. N xoni ga kibe ko nan na bangani ta. An ga na sene tu kudi menu, donc, kana xa moxon tu. Bon, maxancenden noxun be gani, an paxara maxancenden noxun be ko, maxancenden ŋa, nanti an ke ŋa taxunu soro ŋa maxancendini. An toro ke ga muku, an ga junubun kitana ke. I ga maxanceni, an ta tini xara wara, i ga na bara wala, an tanu ku hillo woni nan xalle, Alla wa gilli nan daga. Ma an tanu ku kile ɲani, a xara lemen ni ku ɲani, an ta gilla nan daga. An toro ku, an da an toro ku wona giri nan daga, an ga ho muku. Mais soro ŋa maxanceni, an ti ŋa taxunu. Kota i ga ma laqala, wajibi kota na laqala na. Donc, surtout xa yaxaru gere, an ta taxunu, xa ga ma, a ga nta sira kam. An ga ra yaxaru ŋari, masala ŋa lungo, ya kamanan soyi, ka, i na huwa kama, i na huwa jikku bure kama. Donc, an do sere su ga ni taxalle ma ɲi, masala le ma ɲi, a bara bara raqen ŋa wandi xibara, a batte wara, ke ŋa sutura an taxay. Wala, sere su ga ni wandi, bara bara an ke laqen na wandi xibara ɲa, an nan taxu tayi, sutura suntan xibarundi, an ke maxan sutura an tene, mais an ŋa yugan taxu. An ga ɲi nan do sere yugo masala na do me ken do wura kama ŋa masala na damba te, na kama kutunte ɲa. E pa ŋa ɲi ken cere bana ndaga, ndaga na tangundo ŋa. Donc, xoni ga kebe ko, sere ga maxancendi, Alla ke ŋa maxancendi ga ntalinga, i nda joppa tamba ga sunu ko. Ɲa lilla way daga no, nta nu ko andin kiɲa xa, nta nu kura ngirindi. Mangana ngar ni keno kunya nga maxancendi, ngana ngongo nga ma wara, nga xatana bakin no kunde. Bara bara an ke ngana taxu laqena wandi xibara, bara bara an ke laqena wandi problème a donc kembe taxu ma sesere. Ko surtout nga kebe ko na ga danga, na ga yaxaru, a ga yana su sarna, a ga yana garanton sarna, a ga yana hayanun sarna, a ga yana yaxarun kutan sarna, a ga yana jenan sarna, a ga yana sere kallan sarna. A ga na tuwanu carana, a ga na tunka ɲugun carana, a ga na maranu carana. Donc, nga kebe konna an dangantana xotondi. Toujours, an ga kamana wandi soroku lebu ti kebe. Yaxare ɲanan ke an carani, a lemixaru do lemu ga ɲini su sarani. Donc, a gana ya kaman jikku ga yite, Alla rawa an xa jarabini na jikku ke baganda lemun ŋa. Toujours, xara xa moxonto, masala lemu yigonu wono, a bara bara iro wandi xibari, sere yigonu wono, a bara bara wandi xibari ɲana raxe na moxonta masala lemaxu. Et puis, taxu suga da bara bara ira xinga wandi xibari ɲana giran nan daga. Kenga nan toxo taxu no haral laxi gantara nga junubun kita, parce que i ga wandi xibari kebe konu. Awa horonan condo me, wa sene sere go kamma kota, wala ma jikku go kamma. Haranga ma se, anga ma laxe ni digami gede halle kota, an xan, seytane warno ndan xar kenga jambara, anga ma salna sere go daga. Donc, kisu ko mantenga, mais ken su kite mani anga ri terinka, anga na anga me terinka, est-ce que an kun kamma lo ken jikku to. Donc, ngon ngam lana kebe banganda kana ngani, xara xa me ngi ti bakka wandi lebunu, anga ni seni hikka mana ɲa dalle na mo, kenga he. Golle ke me nan kitale. Bakarina Akaba TV. Bakarina Akaba TV.